Hai guys, ketemu lagi dengan Abang Acox di sini dalam channel review dulu. Kali ini kita kedatangan sebuah barang yang akan kita unboxing, yaitu Nonton Y1 Smartwatch untuk Android seharga Rp133.500. Baiklah, kita akan unboxing dan apa yang kita dapat dengan harga Rp133.000. Ya, inilah dia penampakannya. Kotaknya kecil, ya seukuran satu jari. Ini ya smartwatch di sisi kiri kanan. Dosnya agak penyok. Kita lihat apa yang ada di dalam. Wah, lumayan elegan. Seharga Rp144.000. Ini uniknya. Kita simpan dulu. Ini ada charger, ada buku manual bahasa Cina. Ya, dalam kotak hanya ada charger, buku panduan, sama uniknya sendiri. Ini dia nih. Kita tunggu-tunggu. Kita buka secara perlahan, saudara. Smartwatch. Ternyata warnanya abu-abu. Ini agak sedikit. Bagian ini karet agak tapi agak bergerigi begitu. Baterainya sendiri kita lihat kapasitas 380 mAh, voltage 3,7 volt. Kita buka baterainya. Di dalam ada slot micro SD dengan, ya baiklah, kita akan review. Terlebih dahulu kita masukkan, ini kita sudah masukkan SIM card dengan micro SD. Kita pasang baterainya, kita pasang. Baterainya lumayan tebal dengan kapasitas 380. Ini tombol on off, ini slot charger. Kita buka, lihat dulu, kita lihat ini untuk charger. Tipe chargernya sendiri seperti Samsung. Ini tombol pull, ini kita nyalakan. Wow, suaranya lumayan kenceng. Pada tampilan pertama ada menu telepon dengan SMS. Ini sudah bisa SMS. Menu kedua, kita lihat menu kedua, ada WhatsApp, Messenger. Menu ketiga, Facebook, browser.
fitur Bluetooth, anti loss. Ini keempat, menunya cukup lengkap. Menu keempat ada pengingat kalau kita sudah lama tidak bergerak, ini akan mengingatkan kita untuk bergerak. Ini monitoring sleep, berfungsi untuk memantau pada saat kita tidur. Ini stopwatch. Ini ada profil seperti biasa, alarm, kalkulator juga ada, kalkulator. Tombol backnya, file manager. Karena kita sudah pasang kartu memori, kita cek dulu. Ini ada foto. Oh, fotonya rusak. Layarnya cukup jernih, foto cukup terang, foto jelas. Terus kita cek musiknya, kita cek kualitas suaranya, kita cari musik. Ini ada MP4. Wah, ternyata ini tidak bisa putar MP4. Masih belum bisa memutar. Kita cari yang MP3. Ini ada MP3. Suaranya lumayan. Sudah cukup jelas. Suaranya cukup jelas. Kita kembali ke menu berikutnya. Ada tema, image. Ini image. Kita lihat ke menu pengaturan. Ada waktu, format, time zone seperti biasa. Ada bahasa Inggris, Cina, Spanyol. Display. Ini display flight mode. Kalau kita angkat jamnya akan menyala. Minimis, kecerahan. Ya, kurang lebih seperti itulah fitur-fitur yang dimiliki Y1 Smartwatch.